Welcome to Kingdom of Arakan TV. 29 tarík 2000 ruwaibar, añára 2023 ruwaibar aijja añára ekkán fura duniyattú bisar sai, fura duniyattú bisar sai de. Ki hoóde tákile, Hezmazi Sirajullah Rahmatullah Sahabuddin, Hadijja Harinna Hun loi, manúic óile añára kemfot aiyóre kemp 11ttú ai, añáráre rati óile rati óile góre berain górot táito no de. Te berain loi no óile berain dóre mara dóra góre, rep góre, góre jinis fottor mari féle. Añára fura duniyattú bisar sai de. Bangladec sorkarottú bisar sai de, sai de, añára maa boin ainde. Kiyólla hoile añára zai zurun góre, kiyólla añára berain górot táito no de. Añára munkile tará rakká, añára ki góre mara dóra góre, duniyar mazé aiyóre. Tumi ze dec sini aiyóre añára zai zurun góre. Yián fura duniyattú bisar sai de añára. Tuáñra bisar só né? Só né? Bisar só né? Bisar sai de. Hattú só de. Hone zulum gorédde tuáñrare? Hone zulum gorédde tuáñrare? Sahabuddin Rahmatullah, Siraj Jaidar ar Sulaiman Hamza Miya, añára zai zulum gorédde. Añára amma zan sakka zanattú bisar sai de. Tuáñra bisar hattú só de? Há? Amma zan sakka zanattú. Añára fura duniyattú Ruáingga maa boin ainde ekkán bisar sai nizam. Kemfo añárattú. Ki ki hoile, 2023, 1 mac 29 tarík roibare. Halikka Moloi Fozol Kadir Korimma Anusiya. Moloi Suhatta. Sahabuddinna Busiya Noimma. Buiya Kadijja Harinna. Rohikka. E manúic halikka, e manúic añáráre nizatton gorédde bisar gán añára fura duniyattú sai de. Sorkaror hañsóttu yó sai de, Bangla sorkaror hañsóttu yó añára e bisar gán sai de. Añárar ma Cek Hasinattú yó añára bisar gán házur gorí sai de duniyattú. Tuáñra bisar só né? Fura bisar sai. Tuáñra bisar só né? Alla bisar só de. Noimalla, Buiyalla, Halikkalla, Moloi Fozol Kadiralla, Moloi Bosijjalla, Moloi Rofikkalla, Harinnalla, Hadijjalla, itará maincólla añára fura duniyattú bisar gán sai, ma Cek Hasinattú yó bisar gán sai. Tuáñra bisar só né? Tuáñra bisar só né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja roibar, 29 tarík, 1 mac, 2023, añára Kutufalong kemfottú hoóidde, fura duniyar hañsé ekkán insáf buzáidde, manúic só zon iíne zetará sóbir mazé asé, manúic iíne ARSOr namor mazé diyóre, añáráre hoto rokomor zulum ókkol gorér, añáráttu onorár hañsé ekkán hotá buzáidde, itará insáf gín buzáidde, itará zeto kisimor tokolif ókkol, nuksan ókkol gorá forer, añárar kemfor bútore góli eto kisimor nuksan ókkol gorér, itarár mazé kissú át asé de, APBn fulic asé, RAB asé, ARSOr fuain asé, Bangladecor sorkaror sáñt loiyóre, añáráre héndilla kisimor zulum ókkol gorér, ze zulum añáráttu bordac no óiyer, fura duniyar musolmanor hañsé aros gorídde, meherbani gorí añáráre itaráre insáf fán ekkán gorí do, itaráre ze torika loiyóre sáza diya forer sorkarottún, yahá tok ke fáñci diya forer de diyóre, itaráre añárar insáf fán gorí diya bóli añára acá gorír. Añára behód zulum gorér, añára itará kemfot góli góli behód zulum gorér, behód zulum gorér, símana sára. Allar waste onorá añárar insáf fán ekkán gorí diya bóli acá gorír. Cek Hasina mar hañsé aros gorír, meherbani gorí añáráre zendilla gorí insáf fán gorí diya forer, hók mozin, e mozin insáf fán gorí diya bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 29 tarík, 1 mac, 2023. Aijja roibar din. Añára maa boin ainde, añárar fuain aindóre, bái boin aindóre zulum gorédde, añára, añára maa boin ainde bordac gorí no faríri, siyasir ofisot zaibálla bóli neillí de. Sahabuddin na, Rofik, Haron, Kadijja, Halikka. Tará añárar guragara bái boin ain loi za, bidiyan foijjonto re tará no maner, bidiyan foijjonto mari féler. Buiya. Abu Anes, Mole Abu Anes, bade Mole Shuaib, Haled, Mole Nur Bashar. Toi onoráre ítara cánti de né ocánti de? Ó, onora ítarattú cánti bo né ocánti bo? Ítara só né nosó? Házim dóre, buli liyóre, Abu Anisha dóre, buli liyóre, ítara fottí din añárar maa boin dóre, onora nizzaton gorer né nogorer? Ó, onora fulic kine de náki, ítara tiya hobar gorer de náki? Ó, onora ítara só né nosó?